Нароволорун ге ке сахасер информационный береги анги таардын көрөгөс студия Алексей Сменов эле Любин Бучаска. МКН улугун балыгын Михаил Захарова колобуна жалага орбалан туттулар. Чокуска гөссө бир үбү камсатар GMMG финансовый компания үлөтөтө токтур турптанна. Бүгүн саака дүрөйтнер компания каналыгар Аюча ден скетч шоу сүрөхтөнө. МКН улугун балыгын Михаил Захарова колобуна жалага орбалан туттулар. Селестия эднерлеринен улуз балыга 2-тенче 13 лаакка ус няра бөхөлегер бар квартираны бейтин бас билетигер ыларинеттен муниципалитет туханытыгер ден аукцион тарибит. Түмүгер аукцион ытылыбатта колобуна жала көбөтүлүнө. Жокускай көсө бир үбү камсатар GMMG финансовый компанияга карчы укпуджан КН төнүн нөрбөт кыгылга түштүлөр. Бул тарыхтагы кийбиттер ортотунан сүзтөн такса тыгынчалыгы солкобой укпуттар билиген компания үлөтө салгынга янан клиенттер ыты соттор туруптанылар. Паяркафатынын улусалык турар финансовый компания жетигер күн бүгүн мустан укпут карчытын төптөрү көрдүр. Компания берестибителлери жон укпут карчытын барытын төнүнөрек билген эренерелер. 4000 человек они получили по 40 000 за 3 недели. И вот они еще хайлар были. Инг серенер еще калетроллар, добавку были. Топ-поттор. Кредит по этим телятилер. Спасибо, по этому был бутерхеп. Он там билигин был, она были ахарабаранна девикедери начинают. Кинкоры Касаха Транснефтегаз компания көктөлөнү тагаттан сыл бүтөрдери 300 опса жены газтан ара-арар буланна. Ол күрдүк бир басыгынан 17 кварталга Жарнискова 17 дроп 1 вана Космонавтов 4 дроп 1 номерді ажелері. Онтон сайсары окургар Кеш Алексеев атынан 10 вана 10 дроп 1 номерді ажелері газ сетимиттен арардылар. Олықтоқ жонгаманды күлет ұтыларын туғынан ехетнерейіне туста күлеттер 4-дон вана хүйбекін ехетнеттен терді біттер. Тех диагностика он голох так, но другие джелеры уже оттуда так хил лилдер. Вы джелеры короче, эргерен уже хэтон голох так ему голова, газ там утра. Один диагностика он рухтер надо. Специализированная организация именно он он такой лицензируемая деятельность. Он укорот нен агас организации лилдер. Адрес тара варте бьеха валлар. Петра Алексеева 64 кален стыгова служба тен и тихо. Быйыл гаттан Кутугулу Иңилиңи Федеральный университет выпускниктера дипломны үлөнүгөр стартап проекттер көмүскөктөрүн сөп болла. Колобура педагогический институт аспирана Иннокентий Иванов үйрөк кыгытыгар аудиториялы реддеттен урдарага интернет сыгырылаак анал система орбут. Бул сыгыры лекцияга кас кихи суруттар бытын учоттан соччонун эл улахан эбетер кыра аудиторияны талар. Бул тереле элбе хостордагы телетелерге метуганыкка сөп араси үйрөк аритигер мандык саңа сүйрөн инновационный гес айдитыгар төхүйкүс болар. Таланна сурятчы учуутал саха литературатын төрөттеспит өксөкүлө өлөксөй бола Риас Кулаковской бүгүн төрөбүтө сүз бес ыла. Усуран литературасы айдитыгар кенүлөтө улахан солтала Сехилия Екатерина Мосова. Бу манна Алексей Алексеевич Кулаковский өксөкүлө өлөксөй жээкергенин онукине олугун Хартскалар, сурюлар вана үтүө ахтылар. Риас Кулаковскай Аймила Аулетин керехилиллер. Кини лоб курдук сүйс бесыл анарат түгер күн сирин көрөн өксөкүлө өлөксөй кырау ола эте. Бу кини төрүр кемигер өксөкүлө өлөксөй үчталды сылдып кемете. Онтон буржуазный сурьячы бүхытынан мурдынан үлеттен хулан кепсиптер. Онон Риас Алексеевич кырардагыттан наа ырхан ологу көрсүбүтө. Ол да боллар модун санаатын бул группакка литература конуутугар 1965 ылаака үктенен бастакы хомбурунюга бешетенер. Балаган хигер Джон Огорубёга тала олопоско ороңго скамейкага бастары батарынан нардаспыттар. Алексей Остолга кумаат элгеден кинаттыгар кекелее убая олор буттар. Бүгүрдүк Риас Алексеевич агата өксөкүлөк туунан олус истиндик ирахтык аам олого диен ахты сеенигер сүрүер. Офсенен кини ологун тускула барыта агата өксөкүлөк сырдык атын норукка тилиндери ивана тиеди этем. Онан кини бул этин бу айметин сүрүергер 11 сылустата сыраласпыта.
Манытағынан олық лабалыра сәйіне, тәттік кепсәнірі, үгелері, қоғанырі, оғылырген Аллах олың қотым. Онтын кестелен кепсәне, бұ бөліхөкті көрілің, дірің арылың, айымни ден критиктар сыналылдар. Мен құқылың әтен ұшына үлелерін құрдық олған солтылақ. Раз бұлырғы де саха көрілдің істейтін итеғален күтті бұл простырын оны дамындырдан көрілді бар. Нұрғот үдіктір сүриячтам ағыс оғылақ жекерген тұлқадайбат тұлағын әтем. Қас кея айы дуабат сағымат Илетағы аңюта осторге ұнар ер істені қағыта тақсар. Жақшы да өйгі сүраққа қатамыт самай сұрдығы дөбіл. Бұлтан келері ағабыт, күс бұған өлірі, таяң өлірі, ехені күтар өлір біте, өліріс біте. Жонны бүтін үйтін бейіні өрден көтіптен, бұхаран сейі біт. Аны ағам керген бұхетін, ие бітін ға қарыстыр біттен білін керген нәқ олыра маған ұйбын. Үйрақын өлін өліп бәт әте, барар қылғыр дәр жетен тұрыр. Кейхі оғы ие, хамай чугас кейте, хамай клавна кейте нете. Итиндик үтүө санаатын Риас Алексеевич үрэппит такайбыт оголоругар эмие иңердеген. Нучатылын уруагар чуаран чугдары эрекерек классия чумпыры түйерем. Хас бидди оғоғо алчаха шидік сығанлаған. Ол оғо туары че качествуатын етен тоқтабыта елбек. Амара қағыларын туғынан оғылыру үксігілі ауылы дейін кенегені тағаттыр бұттырам. Оны үсі жіңетен бұл сайын Чешебаққа үксігілі ақ паркатын тергектірі. Екатерина Амосова, Жұлдыз Нагентьев, Чекускай. Бүгінді үйдіға анимация күні білетінлер. 1912 сылдаға Владислав Старевич режиссерда «Прекрасная Люканида» ден Россияға бастығы мультипликационы кейін атақсы бұта. Бұ мультфильм 2012 сылдаға сүйі сылын туылан тұрар, ол кәмтенілі анимация күні сылдата білетінлер. Онтан сақылы мультфильм кәлінгі сылдарға түхі сайында. Бұтыңнан салғы Иван Яковлев. Оғо қырас ағытын мүлчік нөңі үтіңі мүкіні ара-ара тұлы үхі иңеріне ұлатыр. Ол үхін оғы сайды түгір сүрін ұқылаты анимационына кейіне ұғырар. Күн бүгін оғы таланылан көрір сақалы мүлчігі бар дұ. Сақалы мүлчігі оқ. Қанадағаны болан көрілік біт. Интернетке ең білейін оғылыр үксеріне оғылырлар дей. Олының ақалы мүлтіктер оқтыр. Асыл өзіне оғылса. Бұлар. Атак, барыта үксен ұчылығылар. Ақылы мүлтік барды. Ақылы мүлтік көрбәп біт. Қанып барын. Ағаяқ. Білден тұрар білген оғылар арғаңы дойдылар көлі бұт анимационы кейінаға ұбанан нұтчалы тұлынан чуап чарар болулар. Қолы бұра білген оғары барыта таптабыт мүлтігін интернет істемегер кейден көрір күйіқтақ. Отто манна сақалы мүлтігі көрдеттік бітіне олыс ағаяқ. Барды ұлағына отой күлгас. Сақалы мультика бұғатчүлілі Джонтон бірдестері мультипликатор үділіғақ Константин Тимофеев болыр. Кенетерінен сақатшыта кенсерттен тұстағы даға үйренен келер. Оларын анал тәрілді соғыттан сылтан үлі бұлбаттыр. Ханықты тәрілді сығаны ұлық, сақа мультфильмден компания бар болықта. Күрі бағай, чөкі бағай, шөбі коллективтақ, сақа мультфильмден компания бар болықтақ. Ол компания бұлағына сылға қолыбыра. Төт 5 мультикеті харабы тен бұланнақ болықтақ. Оның ғысударсы өпәдешкілер әр болғанан студия бар болын сөп. Бұ күрдің бігі қампания бұт оғы берілерін редакцията бар қалғаны бұхаларға арас немалары тобылыр. Олардың бірдістері маңшы оның әдем мультикі сақалы тұлбастан күйі ғайқыраңы көрдірді. Оғыларын астынылар еті сақалы бөрібеттен біт бәлірі хөбілер мультиктарын көріндер. О, маңшы ақылы аңырар дейдендер на өрен сөған алғыдағаны дейдіне. Еті анимацияны, еті мультиктары аңдай дүгі таққыват брендовай мультиктары бөрібеттерге бі Білеген бәйі күйіғынан тақсыбыт анимационы кені қомойу қиын кен сәңәріне ұлбат. Оғым сұғыян тұран көрір қатшысылақ мүлтігін сөпті ғысылу бейлақ әлі қаманды тұхарыр. Оттың айар бөлік сөпті ғысылу бей тәрілердері сақалы тұлақ мүлтігі көрі өтшіқсаны көріру соғады. Иван Яковлев, Юлия Данилова, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Жукускай. Үйәбілі ұлығындалыр нәхелегін тұрдауы үшастыға ұлыстағы күйір көрәға ұйтылынна. Әмес обалағы асқабыл әбәға түрген тұттынуыла сатабылағы әр қоғыттарымыздан бәр сәрге күн болла. Күрджісі көрәқтерін Василияна Федотова баран көрдейтті. Саха мүктүрі түсірген үтетер, әдер көлінеға тіреердер, чөл олығы онны әт қан сайдытын пропагандалыр, айылға онны бігіге 10-100 республиканскай экологическай ақсы чертетінен өйәбілі ұлғығар ұтылар күйір күрәға бұйыл далыр негелегін тұрдығы үшастығын асқабыл әбетегер болла. О, әбен барықтан жәрі.
Самый рахтан чукускай кораттан келбитилжит Федот Иванович бобегал бахта балыктан турардах. Сахат рюджарыгы дөретуп путкихи букарюнгы кинсер олургар эмиетар гатар. Бу конюрден андоджут лезе мунам шаре. Бияр балыкта хевит. Олеген мен чукускайга хакаким нарзир тигар бүгүн мунгалап бутым. Олары эй хакалар арарит буду мунгалап астан дирекка. Онтон бүккелары даману. Куньюр, кроватьному олорга класска. Вон куньюр балактату кинлэгэ. Салгы бюнэгэ кирсастах, вон бюнэгтан тақсыбыт жонгу 2 миллионын раран бет ултык түймэхтэрдах эстафета болла. Кыттачылар тугу харайман сурдақтары толору-толору кылгас кэмэгэр эбэне эргиен келдидэр. Бу хаскы кулакка, дакка кыттах дэмэт бутайка зулата. Бастыка бола хаскы бэдэм бэхаса. Балыки яннен, тэбэккэдэр бэдэ. Саскы куйур олсы бұзылғаннақ болар күріқтегі барды 17-ті хаманда келен көн көрсіліп боллағына көрі өтчі елжатшы да ағияға соқ болла. Ол күлдің маңасын елегеттен аттағы балық сұттар тәрәхіне анан менен көрі кәлбіттер. Білейін болары үтчеттер үдді ақтар. Бұл маңна күріқтегі көрді біт. Ақа ерген олаттары хибілейіндағаны туақтар әбітті. Чегеттер күріқті ақтар. Бары түхімектері ағын күріқтегі түмігіден бионығар дері састағы балық сұттарға үз біристі әрместені далар негелеген қамандылар ұлылар. Ондан ағым састағы жоңға дүлігі қамандата ордық сатабылағын, опыттағын, бай-байнайдағын күрдірді. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Үйе Бүлі. Саха национальная көддірейдінер кампания көрөчілерге ранан саңаттан саңа бір айғы толкүйдір. Ол күді білген ағаяқ мүйтенден ағыз сәтчерден 5 мүйтаға айы үчеден сақалы скетч шоу көк экраңы тақсыға. Олық көрді ақнардағы түгенлергер олығыр бүттетті кейнелері бенеденіктен чәпперге дер көстіғы көрдір өқтірі. Айыр бөлің сәргіғ бір айғы білімнәрі бүкінгі 350-тан тақсы сынаны ұлы. Өсі билеті чақартына ғымайғыр дері мұхылықта. Білетен тақы бейі кампания бұт көрді өқтетті кейнелер ұстарғы бұйыл аң бастанылысты күттарға бағала жоны сүймерден сүрін састапқа 6 кейталылан үлеләді. Нет, ты не лорон, то телефон на петебекни. Вот он аре и хариерьеллер, батим я хаким дерибрет. Санумудитинник, керсюхадири.